Ente basar. Se bilang itu tadi 300 loh. Ini mo apa satu sana, teh? Katanya paling banya, reken batisau ni. Kayaknya Tata pe es banya ni. Itu hal Kevin sebelum pada terbelakang ni. Mana, mana, mana? Tadi, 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 tadi dulu. Ini suka bawa. Ini suka bawa apa? Dalam lengser ada uang tuh. Oh, sadiki lengser, sadiki lengser. Satu dua. Kawan. Serius botol dia botol. 2.000 pertama. 2.000 cari kawan kah? 2.000 pertama juga. 2.000 cari kawan. Yang laki bilang 10.000 cari kawan ini. 2.000 cari kawan. 5.000 gorengan. Cubi-cubi. Ya. Coba, abang dia su ajak deh. Ini. Baru butuh. Dia ada jelas itu. Ada tuh, ada. Dia kencang tadi, dia kencang. PS 10 tuh. Kasihan terus. Kira dong tanam di Kanawa sampe malam tuh, bapa kami. Laura pung wilayah tuh, mana sana? Sama nae, abang. Abang nona e. Bukan deh. Ujang di sana, ujang di sana, bos. Sini ujang ini. Mana? Memang lokal dong. Ya? Lokal. Oh, kalau sana interlokal gitu? Iyo, di sana interlokal. Macam di rumah saja. Ada orang di sana berapa? Milio Dulas. Orang Jawa nih, orang Tayu.